Ki kremi é esse? Oi minis, firmi forti. Bom minis, é oji. É oji. É oji ki es kabelu ta ben konxe kel maskara, kel kremi tantu isperadu. Minis, ultimamenti sta un febri di minis ta prokura poti di skada. Minis sa ta fala ma ki kremi loku. Ya, ami tanbe N ka podia fika di fora, N rizolve N tanbe na sprimenta un. I nha poti ki N kunpra é kel-li. Skala Divino Potão, poti di un kilu di prudutu. Ya, minis, un kilu di prudutu. Pa 5,90. Ya, nhos ta oia dretu. 5,90 minis. N kunpra-l na loja Alkimia do Corpo Cosmético. La es tene munti poti di skala kada un di un tipu. É di vinhu potão, é amidu di milhu, é marakujá, é manga, é batidu di frutas. Minis, skala di tudu tipu. Kel-li é nha kabelu di un simana. Sta li tudu trankadu. Di kualker manera, úniku kuza ki el tene é un umektason ki N faze ku óliu di rísinu ki N ta kustuma ta faze di noti sénpri un dia antis di N laba. Kaba prendedu. Gósi di ki N tra ilástiku pa N pode. Inisia vídiu, mas ya, úniku kuza ki tene umektason ki N faze na rais ku óliu di rísinu, minis, pa ativa sirkulason i pa djuda na kresimentu di kabelu. Nton nu ta bai gósi, N ta ba laba kabelu, N ta idrata ku kel kremi li i N ta finaliza ku kel kremi li i N ta mostra nhos rezultadu, ok? Minis ben hidrata kabelu N sai di kaza banhu N sai di kaza banhu i dja N hidrata dja N lava dja N kumesa hidrata nton N dexa so kel parti di frenti li pa vídiu ka fika más longu nton N ben poi produtu djuntu ku nos pa N laba kabelu i gosi N ta ben aplika maskara di hidratason. Kel é un kremi ki ta ki kabelu logu ta suga rapidu, ta pega memu, kabelu ta fika super masiu. I mi, komu senpri, N gosta di dizinbarasa kabelu ja ku maskara, N uza senpri penti denti largu minis, nos tipu di kabelu krespu. Kumesa senpri di ponta. Poi ten algen ki gosta prifiri distranka kabelu óras ki ki ta laba ô ki ta finaliza, má mi N gosta óras ki N ta idrata. Dja N pui maskara, N ta dizinbarasa, dipôs N ta faze asin i N ta xinti ma kabelu ta pega. Kremi di hidratason midjor di ki si sta tudu inbarasadu. Kuma N ta atxa ma oras ki dja N dizinbarasa ma ma kremi ta ta kore midjor na fiu di kabelu. N dizinbarasa ku penti, dipôs N ta pasa ku mo, ku dedu pa kabelu pega kremi midjor. N ta diluva bastanti. Bastanti mesmu. Nhos nota N ka ta poi na raiz na sta un distansia mais o menos asin di un dedu pa li. N ka ta poi kremi di hidratason na raiz. N so faze un twist ne i kel koki senpri na totis nunka riba txada kabesa. I kel tokinha di plastiku di senpri. Nton é so dexa. I 15 minutu na kremi sta 15 minutu mi el é un kremi di hidratason di 15 minutu nton é so dexa 15 minutu dipos ben laba i finaliza ok. Bon minis gosi nta ben tra toka li nta mostra nhos modi ki kabelu sta a prinsipiu. I said, bad boy, don't worry, you be safe. Let me be your night girl. Minis, nha ba laba kabelu, entra, nha da toma banhu, di jetu ki N sta modjadu li. Jetu ki N sta modjadu li é ka so kabelu ki N laba. Nton gosi xa N tra tuadja, N mostra nhos nha kabelu modi ki sta. Es kel é rizultadu di idratason ki N faze. Agora nhos fla-m si kabelu meste finaliza. Meste? Ki maskara é es, meu Deus? Nhos fla-m si kabelu meste finaliza. N ta fikaba di boa. Nha kabelu sta ben masiu mesmu. Ta da até pa nhos odja mi pa xinti na balansu ma kel kabelu li sta masiu. Ken dera si nhos pudese toka es kabelu li pa nhos ten serteza mesmu di ke ki N sa ta fala di. Komu maskara dja e prova-m ma el é top sin. Kabelu masiu, idratadu, idratason sertu. Agora nu ben odja idratason i masiez. Agora nu ben odja si el ta funsiona komu kremi di pentear. Pa N ka mete mô na poti, N ta ben poi un kuantidadi ki N atxa ma N ta finaliza kabelu ku el nes frasku li, ki N uza tanbe pa N idrata. Nton, nhos apruveta nhos odja konsisténsia di es kremi. El é un kremi líkidu, mas tanbe ka tãu aguadu sima alguns otus kremis. N gosta di kremi levi tanbe. Vem comigo, seja bem-vinda, nha amor. Pa otu un dia cega, surdu, descobrir nha amor. Oh, yeah. Nton fla-s tudu ma gosi dja bira nha presenti, nha futuru. Oh, bu pasadu, minina, ka ta inporta. Ku el i mi ki ta promete konporta. Na xavi di bu korason, ki di meu dja N abri porta. Uh, nu ta da volta mundu i asin sai di lugar. Don't worry, N ka ta pui ningen na bu lugar. Ben konpleta nha lar. Agora é só dexa seca. Superstar, ei mi ku bo, we the best part. Bu ka nada one, bu ta faze diferensa. Un lasu ki ta uni, tipu ya ki nu sta maradu. Dexa as kuza pensa, abo é nha krensa. Faze-bu konxe nha hood. Ki kremi é esse? Pelo amor di Deus. Omi N ka sa ta sabe lida ku es difinison, es vulumi. Nha kabelu sta mais ou menos 95 por sentu seku. Dexa-l seka bastanti naturalmenti, so abokadu mi N da-l un bokadinhu di sekador ki pa N pode termina vídiu oji, pamodi sinau N ta serba so manhan i manhan N ka tene mutu ténpu pa grava. Ya, nton N da-l un bokadinhu, N seka-l un bokadinhu ku sekador i N obitevi ja es vulumi li na kabelu. Imajina manhan, day after i dipôs. Kredu, nhos fla-m kuzê ki é kel poti li di kremi divinu potão skala. Ganhou meu coração. Nhos foka li, nhos foka direitinhu nes produtu, dipôs nhos foka tanbê direitinhu nes kabelitxu li. Es kremi li kusta 5,90. 5,90 ki N kunpra-l. Nhos sabe kantu ki ten? Un kilu di kremi li dentu. Un kilu. Nton, é super rendoza i pa un presu super asesível. El é un kremi ki é 2 en 1. Pode uza komu kremi idratanti i kremi di pentear. I u ki ten nel, el ten ólius vejetais, keratina i kolájenu. El dexa-m ku kabelu super definidu, kabelu super masiu. Ken dera si nhos staba li pa nhos tokaba na nha kabelu. Sta super masiu, super levi memu, ku movimentu suavi i tanbe ten un txeru. Txeru normal levizinhu, ta dexa un txeru levizinhu na kabelu, nau mutu izajeradu. El é kel kremi ki é 2 en 1, né, ki N fla nhos ma pode uzal komu kremi di hidratanti i kremi di penteadu. Ma el ten más un funson ki bu pode uzal komu co-wash, minis, sin, bu pode uzal komu co-wash. Nunka i nen N ka di kustumu di faze téknika di co-wash, ma ten munti mininas ki gosta i ki ta adora faze téknika di co-wash. Ami N uzal somenti komu kremi di hidratason i komu kremi di penteadu. I komu kremi di penteadu dja ganha mesmu nha korason. Nha un difinidor di kabelu ki é sim sinhor. Adorei mesmu. Minis, i para alén de ser tudu di bon, de ten ólius vejetais, keratina i kolájenu, el é un kremi tanbê ki é 100% natural, liberadu. El é un kremi 100% veganu i 100 i di orijen animal tanbê. El é ka testadu, 0% di orijen animal, el ka testadu en animais. Nton é un kremi. Sen palavras minis. Kremi liberadu. Dexa-m kel kabelu black power sima N ta adora mesmu. Nota 100. Skala patrosina nós. Nton é isu ki N tinha pa N flaba nhos di kremi minis ki N sprimenta. Nton nota 1000 sima N fla nhos. Kremi super aprovadu. Nhos testa pamodi kredu es. Efeitu maravilhozu li Skala dja ganha nha korason. Ami senpri N gosta di uza produtus di Novex, ma Skala dja ganha nha korason sin. I N sta loka pa N texa kes lotu otu potis di Skala i ken sabi N pode texa tanbe. Nton minis, nhos kunpra si nhos ka ta rapende. Skala nota 1000. Vá, nton é isu minis. N ta spera ki nhos gosta di vídiu. Pa kenha ki é nobu, seja ben-vindu. Ka bu skese di subskreve na kanal, nhos dexa kel like i bejus. Até prósimu vídiu. Txau. Ué, mas quero que dinheiro, xanga estão money bom. Sabe, mami play, mami pode jogar só para.